Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Dec bidecót asé de Rohingya bái boin beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Aijja 27 tarík, 8 mac, 2025, buidbar. Alhamdulillah, onoráre abbaró cúkuriya gorá zar, 25 August Rohingyar genocide or dinore dec bidecót asé de Rohingya dhairor murubbi youth generation miliyóna nizor hókolla, nizor azadilla, nizor right ore wafes saibolla, nizor góror modde zai faribólla abas tuli fura duniyare seton gorí didi, yíanor uore beca beci cúkuriya Arkan Times team ottu. Alhamdulillah, Arkan Times yían to hoddin kessú mac hañsé foijjonto kessú technical or hóraf onor zoriya hóborore tuli no fari, onorá hóborolla beca beci entezar accíla. Alhamdulillah, cúkuriya, muúmikká aiyédde time ibát lagatar modde Arkan Times hóbor uçá zaibo ar tula zaibo, incállah. Onorá hóborolla entezar accíla, onoráttu muúmikká hóborore fúni faribá. Beci cúkuriya gorír onoráre dase hámica endilla kisimor Arkan Times or hóborolla hámica entezar goró, ar sáñt ar hóborore beca beci fúno diyanot. Toi onorálla beca beci dua gorír, añára zedún Arkanor zobinor modde nizor hókolla buli defense gorír, freedom fighter ókkol, self determination gorír, itaráre beci cúkuriya. Bangladecor hókumotor de, public or de, híndilla añára Rohingya ókkolore dase 25 August or Rohingya genocide or yadgar dinor ekkán mouka diye, opportunity di diyanor uore beci cúkuriya gorír. Añára dec bidecót asé de Rohingya dhairor beggúne miliyóna nizor hókolla, nizor azadilla ettefakor sáñte ham gorón beca beci zoruri. Cúkuriya onoráre hámica. Héndilla Arkan Times hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, onoráre beggúnore tehe dilor sáñte Arkan Times Media r torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.